do macierzy. To wtedy, w sobotę, samo południe, od Ręboszewa Błękitna Armia wkroczyła do Kartus, niosąc upragnioną wolność dla Kartus, dla Kaszub, ale też trzeba powiedzieć, że to dzięki uporowi Kaszubów, którzy w Wersalu walczyli o to, aby Kaszuby zostały włączone do Polski. To dzięki ich uporowi Polska uzyskała dostęp do morza. Dzisiaj świętujemy 99. rocznicę odzyskania naszej wolności, powrotu do macierzy. Ale dzisiaj również rozpoczynamy cykl przygotowań do 100. rocznicy, którą będziemy obchodzili za rok. Wtedy to chcemy uczcić dużymi uroczystościami właśnie 100-lecie odzyskania niepodległości. Polska uzyskała ją rok temu, my dopiero za rok. Dlatego też przychodzimy pod pomnik Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej, tu gdzie zawsze przynosimy swoją wdzięczność tym wszystkim, którzy oddali i walczyli. Wiceburmistrzami, przedstawiciele starostwa i Rady Powiatu Kartuskiego z wiceprzewodniczącym Rady Mirosławem Szytenbergiem. Proszę bardzo. Rada Miejska z przewodniczącym Rady, wiceprzewodniczącym